Мостай Кәрим. Мин фронтка китәм, иптәштәр. Ерләне атай ялын урын. Акбудаттың ярһу ап-ағын. Әсәй худа дәхшәт кылысының зур яуҙарҙа еңеп ҡайтҡанын. Мин фронтка китәм, иптәштәр. Ышан, атай, һин эйәрләп биргән Акбудатым минең абынмаҫ. Яшен тамған был ҡылысты, әсәй, уғарырмын дошман ҡанында. Юырмын мин фашист ҡаны менән илем күкрәгемнең яраһын. Ҡайырылмаҫ ҡатын ауылдарҙа һәм нәфрәт биргән ҡанатым. Сал ҡартлығын һаҡлап ҡарттарымдың, һылыуҙарын һаҡлап илемдең, бөйөклөгөн һаҡлап Уралымдың, күсәллеген һаҡлап Иҙелдең. Атасаҡтан киләсәк яҙ өсөн, яҙын япраҡланыр гөл өсөн. Тыуыр балам, йырланыр йыр өсөн, тыуған ер өсөн. Мин фронтҡа китәм.